hia guai? Tuni nitak pha mate hong musak zel i biak Topa in ah phatna pahtawina tang tawntung ta hen. Ko lam khawng bang hi leh, US khawng bang hi leh nitak nai 9 ahih ciangin hun man loh phamawh dan a kituat ahih ciang ka lungsim in ah tawpna la ding dan bek a tuat lai maw. Kipat ding pen ngaihsun thei nai mahmah lo in tawpna la ding dan bek a ka lungsim sungah om ahi ve. In ah hiang tuni in ah hih bangin ah no teng mate ihmut suak ci om lo, sun tawntung na sem om ding, in ah a gim mahmah om ding hi ta mah leh, nai ei gamla ei ci lo in ah Topa na itna uh tawh hih bangin ah Pasian biakinn siangtho sungah kikaihtuah pen i Topa lungdam mahmah ding hi, i Topa angtang mahmah ding hi ci-in ah ka lamen ah i Topa min ka phat hi. I Topa in ah hih bangin ah veina, lawpna, painopna, paizawhna, cidam ludamna hong piaksa banah hong pia tawntung ta hen. I Topa tung i lungdam hia guai? Lungdam mate, dotna hong dong leng ing. Nai ciat lian un firefighter te, meter-te, thei ning a ci teng khut hong lam dih ve uh a guai. Hihte bel firefighter hi ei. A uniform na et lian leh, oh, hihte pen police lo, firefighter hi ei ci-a a thei ding teng hehpihna tawh khut hong lam dih ve uh a guai. Ok. Tua leh palik e leh police. Hihte pen a uniform na i ciat lian ciang hihte pen palik hi ei. Thei hia? Thei ding mate. Tua hi kei leh hihte pen medical doctor hi ei. Mate, surgery a bawlte hi ei ci-a a uniform uh tawh a puan silh a gel a man mu lecin na thei uh dia. Doctor puan a silh khat pen, oh, construction hi ei, a lukhu limlim na ci uh hia? Na khempeuh a lukhu nangawn kilamdang mate. Siavuante lukhu a tuam, inn lamte, construction lamte lukhu a tuam, a boot a tuam, a tuamtuam in ah kikhen thei. Tua ahih leh nang le kei e le guai, i Jesu nungzui i hih lam i kitheih thei ding hia? I khala tawh, i annek tawh, i paidan tawh, i butbulh dan, i khedap bulh dan, i puansilh dante in Jesu mi a musak dia guai? Tua hi nang nungzui na hi hiam? Tuni a Jesu nungzui na hia? Jesu nungzui hi lo cih i kigen thei dia guai? 50 50 ci dih hia? Jesu nungzui taktak hi ngei, Jesu nungzui hi kei ngei cih eite in i kitel thei ding hia? Sawltak a lian 4-na i et ciangin ah Peter le John in ah hangsan takin Jesu min tawh thu gen in ah, Jesu min pen a lamdan dan. Jesu min tawh thu a gen uh ciangah bang ci? Na lamdang tampi tak bawl, misite tho, thongkiate nangawn, Peter le James te nangawn suakta, Peter i lim nangawn ah a paite dam, Jesu min tawh lungdamna thu a tangko ciangah mi tampi takin amau i Judah ngeinate nusia in Khristian suak ziahziah a mu ciang uh a lamdang sa lua in man in ah, hihte bang cih ding hiam ci-a kikum uh ahi ve. Hihte bang cih mawk ding hiam? Hihte pen lai sin lote hi ci zen ahi ve, na ci uh hia guai? Sawltakte a lian 4-na, hihte laitan nei lopi a bang hangin ah hih bangin ah thu gen thei uh hiam? Ci-in a ngaihsut uh ciangin bang phawk uh ci hi? Hihte pen Jesu tawh tonkhawm ngei, kithuah ngei uh hi cih thei uh hi ci ahi ve tuni in ah. Laitan in ah bangmah sai kei. Laitan neih lohna in ah bangmah sai kei. Jesu tawh zingsang na thawh ciang, sun ah, nitak ah Jesu tawh lam na tonkhop a, ama kammalte nang adingin nuntakna ahih leh mite in hih nu hih pa pen pil ve aw, a sep ding thei ve aw, a hih ding thei ve aw. An nek a tui dawn pen siavuanten la gen lo ding a, a pilna pan a la hi lo ding a, hihte pen Lai Siangtho sim in ci. Hihte pen biakna sang kah hi in ci hong ci ding, ei pen na kah khol lo lel ding e. Bang hang? Hih in ah eite Kha Siangtho huhna tawh, Kha Siangtho ompihna tawh eite in ah Jesu lim i sut theihna, mite in ah mipil mithupi hi ci-a hong ciapteh theih nading a, na nuntakna sungah Lai Siangtho lamsang semsem, Lai Siangtho thu na lungtang sungah koih semsem, Jesu tawh kinai semsem, ama lim le mel sun semsem, mite adingin thupha hi semsem. Mite ading nopmawh ci om nawn lo, bang hang? Singlamteh pana hong tang khuavak inah mite hong itsak thei ta. Singlamteh pana hong tang khuavak inah mite mawhna hong maisak thei ta. Mite hong hehpihsak thei ta. Hong lainatsak thei ta. Topa Jesu in Jerusalem a et ciangah bang ci na sa lua, a cing nei lo bang inah tuute om ci inah na sa lua inah kap inah John a lian 17na sungah nungzuite a dingin thu ngen a, a zui lai dingte a ding nangawn Jesu in thu ngen hi. Tuni inah e le guai, eite in, nu le pate in i tate i et ciang thunget ding i phawk hiam? Hat ding khawng i phawk hiam? I deihsakte bang ci i le guai, i deihsakte kiangah kam khauh a thu i gen ciangah kuaman za thei lo ei ve. Mi na deih dan hi pha lo. Ei tu pau le piatsa pian ci pong ni ne, a bang piat hi pong hiam thei khang in a maw taw. Siasa pian, piatsa pian khat pen i muh lian ciang en bang ci, thuhilh, thuhilh semsem, kigamla semsem, thuhilh semsem, kigamla semsem, bang hang? Ei pil mahmah kikoih in, amah hai mahmah koih. Ei a gina mahmah khat a kikoih in, amah gina lo a koih i ciangah hong kimaingap nawn lo. I Topa Jesu pen mawh neite nangawnin huhna ngen ngam, miphakte nangawnin hong damsak in David suan aw ci a Jesu kiangah pai ngam hi zen ahi ve. A hiang mihingte hi le bang ci, tawmcik ci thei semsem, mi in hong maingap lo semsem, mi in kiphasak hong sa semsem, mi in hong pelh semsem. A hiang Jesu ahi le bang ci, na lamdang bawl semsem, mite in maingap semsem, naupangte in luai nuam, a ang a tu nuam, nupite in a tate uh Jesu kiangah puak nuam, bang hang? Amah in ah itna, hehpihna, lainatna tawh mite a et cianga a nuntakna uh kikhel in ah, a maisuahte in ah mite cidamsak. Na ci uh hia? Na maisuah in mi phin thei hi. Pawlkhatte a sam met nangawnin mi phin lai ve. Ai kei le a sam kha lai nangawnin mi phin thei hi. Maw? Ka Malaysia ka om lai-a lawmte khat in ah, a tongsialte ci ni in ah, a mi bel gen kei ni. Ka lawm it mahmah tongsialte khat in ah bang gen hiam cih leh, tathi mah samkil limlim, na sep lo ding, tua dengah na sem lo ding ci mawk ahi. Ama khensat pen tathi mah samkil limlim. Aman tua pelh hi zen ahi ve. Nasep dawp ding. A boss nu et cia a sam a kil leh tua kia na sem lo ding cia. Bang teng aman experience hiam phukha hiam thei lo hi ve maw. In khat veivei i nuntakna sungah Mangten prejudice ci in ah kithuah nai lopi a sansatna khat nei e. Aw, hih pa pen tua cih tuak e. Ai kei hih nu gitloh tuak e, dik tuak e, tua ci e, tua ci e ci in ah ngaihsutna i neih ciangin ah i it ding ahi zong, i it loh ding ahi zongin ah a man bangin ah ki-it lo thei. Tua hi tuni in ah Jesu in mite koi danin bawl hiam? Eite in etteh ding Jesu nei hi mawk e, na ci uh hia? Jesu pen mite a lainat thei mahmah. Singlamteh tungah a sih nangawn ah bang ci, John kiangah, na nu na kem in maw, na kem in maw ci zen ahi ve. A nu lunghimawh zen ahi ve. Tua in ah bang phawksak hiam cih leh, Topa Jesu in ka nisim naisim nuntakna pen hong lunghimawh hi. I tate khawng i it ciangah bang ci, ko bang khat vei, naupangte, a u bang phadiak, kum 13, 14 khawng, tan 8 bang hih ciangah amau field trip ci in ah khualzinna khawng nei e. Tua ciangah a nu in bang ci, na puan hihte silh ding, na kimawl khit ciangah na puan kawt tawh om om lo ding, nul ding, na puan khel ding, an hoih taka ne ding ci-in, an nek ding nangawn, a puan silh ding nangawn kilunghimawh e. Na lukham na keng hiam, na sleeping bag na keng hiam ci-in, a neng a tawngah nute in lunghimawh. Vantungah i om i Topa Jesu in bangzah ta kan a hong lunghimawh zaw kan lai ding na ci uh hia guai? Tua hi teh tuni in ah eite in bang ne ding hiam cih Jesu i dot kul e. Ka nu tungah ken bang sem ding ka hiam? Zuihtak na sem hia Jesu nung zuih ding pen? Hih teng kong pai ma deuh vua, September kha ni 2 ni pen a lo tama ni ahi a, nasemte tawlngak ni ci ni. Nasem ni hi lo, nasemte tawlngak ni ahih ciangah pawi bawl in ah Tulsa pan a nai 1 le cih khawng kipaina va pai kai ve uh a. Lawmten, a tua ka paina uh ah tui kipek thei in ah, tua tui pehna sungah phone line om vet lo. A haksat mahmahna pen i pai lam pen bangmah poi lo. GPS pen khatvei i hon khit nak leh, i khak kei nak leh, i tun dong pen GPS in hong tun suak. Nuamsa, pai phei. Tua leh tungkuan ta, minute 6 in sam a cih ciangah i lungdong nuam zaw deuh ta, a huang sung i tun ciang kikhuadak e. Khuadakin ka kiho vua le ka pial nading uh pial kha loin ka lawmte nihin ka nungah mawtaw hong zui. A hong zui a nunung pen in bang ci hiam cih leh, siapate mawtaw i mai a pai le lai cia cin ko ka GPS uh khak ci liau. Ko a pial nading a pial kha lo kai ciang ua bang ci. Khawl in a lam gei ah highway pi ka khawl ngeu, a chet pia in khawl, ka nung a hong khawl, amah hong khawl. Ei lawmte nihin i nung a hong zui mawk ei cin khawl. Paisuak ding hi leng minute 20 ciang kawi kik thei pan. Kileh ding hi leng highway a kileh ding hi mawk. Bang cih ding cih khensat saisai hi inah, hih lawmte nong zui hi mawk ei te ci vil sang kawi velval inah kileh suk. Lawmte nong a kawi ding haksa san kawi in kileh suk. A phual tung. A phual ka tun uh pen nuamsa inah, tui pekten tui pek, tui bualten tui bual, mehteh mehgah, singgah, sa a emten em, a nekten ne. Tua khit ciang tawmcik gualnopna kimel theihna i zong bawl manta ciah, ka ciah ding uh ciang ua. GPS om nawn lo e. Hih ding ci taleng phone lai om lo, internet lai om lo, i ciah koi lam ciah ding thei lo. Sansat ke i pai lamah i a kawi. A tua pai teng la khat vei i paina zong thei ngei lo. A kawi la tamta buangin, lamka la tamta buangin upmawh pai. Ka upmawh pai le ka nungah khat in hong zui leuleu. A pial masa hong zui, a pial kik hong zui, a pial thumna kei vei lamah pial. Hong zui nawn lo amah tang paisuak. Lawmte phone lai ngah ta hi tam ci pian. Upmawh tawh hia lam tengah highway pi om ding ahih ciang ci. Tua pial. Kei pial inah tua lam pai. Lawmpa vilsa ka nungah hong zui pen leng suak. Ama pai ngeingei khin hi mawk ahih ciangah hoh kileh kik ding hiam ci-in lungsim khat a om e. Ahi hanga hih tenga lam highway pi khat om hi cih kikhial thei ngei lo ding hi cih, highway pi khat, ken 412 highway pi khat om hi cih ka mitkha bawl kaih cia tua a 412 a man dia kei pai. Topa thupha tawh cinin tua lam ka paipai leh tua tengah lam highway lut theih nading om inah, tua ciangah Tulsa ka lut kuan uh ciangah amau tawh kituah veve. Inn ka tun hun uh kibang. Bang gen nuam ka hiam cih leh, tua GPS a om loh laitakin hih lamah highway om hi, ka highway pi omna pen hih lam hi cih thei kei leng kei tak lamah pial kha ding ka hi ve. I haksat laitakin hong it Jesu om hi. Lai Siangtho pen ki-a ding hi ci-in thei kha kei inah, i lawm i gualte ahi zong midangte a zui ding hi leng, mawtaw khempeuh pai mawk ahi ve, a tam paipaina zui hi leng kitung lo kha thei mai ding ahi maw. Tuni inah eite in i lungzin hun laitak, i lungkham hun laitak inah Jesu a om lam i phawk kei leh i nuntakna pen a sia lam zuan ding mawk ahi. Nu in khangno hun inah bang gen hi guai? Na lungkiat laitak inah vai thupi bang ci hi? Khensat kei in, na lungzin laitak, na cimawh haksa sa inah na om laitakin vai thupi khensat kei in. Na lungsim tawldamsak in, ki-ap in. Dina Sawltak a lian 4na sungah pai kik leng Jesu min tawh thu a gen nawn loh nadingin thu pia hi ci zen ahi ve. Na nuntakna sungah Jesu kei a dingin manpha hi. Hong piangsak, hong bawlpa hi. Ka nuntakna amah inah kei, ama sisan tawh hong lei hi ci-a tua Jesu hoihnate pulak a, aw Topa, nang kei a dingin singkuam tungah hong si inah, nang kei hong it inah, ka tate aw hong ci inah, bang kisam na hi uh hiam hong ci inah, Kha Siangtho na deih uh leh Kha Siangtho, vantungmi zong na deih uh leh vantungmite a thuang a thuang a Pasian in gen zawh lo a tampi taka kei a dingin koih cih i theih cianga tua in eite hong nosuahsak hi. Tua hanga Peter le James ten bang ci? Jesu min tawh thu ngen nawn kei un ci-a a kisawl ciang bang ci? Siate aw, uliante aw, ngaihsun un. Mihing thu man ding le Pasian thu man ding koi hoih zaw hiam? Tua hileh Jesu nung zuih ding le a dang zuih ding, ei i siphut, ei i lunggulhna pum zuih ding le Jesu zuih ding koi thupi zaw hiam? Tuninah na zuih kua le guai? Tua hi cinah gen lian dih lecin na zuih kua hiam? Jesu in kei hong zui hi hong ci ding hiam? Jesu a zuihtak mah hiam? Tuninah in ei Adventist te inah upna tawh kisai hih nunginah ka painate ah ka gen zelin upna leng pei cinah i nuntakna sungah khatna Pasian in kei hong it hi cih pen i tel mahmah kul e. Tua Pasian in hong it hi, kei mawh nei ka hih laitakin mate, Mawh nei hing, Rom a lian 5 neu 8na bang ci, mawh nei i hih laitakin Pasian in a tapa hong pia in, Jesu in mawh nei i hih laitakin eite tang ding hong si hi. Tua ahih manin ei mawh neite i kitangsap pen Jesu hi ci eite in ah i phawk kul. Hong it hi a, kei kitangsap in Jesu hi. Jesu pen ki-at in kicing hi. Tua pa in bang ci, ka kiangah hong pai un ci. Ngaihsun dih aw guai, vantung leitung tuipi ciktui a bawlpa in ka kiang pai un, tawldamna kong pia ding hi. Hih tengah gak palik mangte khawng ahi zongin ah, immigration officer te khawng in ah, lunghimawh kei hong kimat khak leh, ho, ka phone number hong ci leh, nak nop dih, i vak dan nuam ngel lo diam mate. Lawmte pal, awm phu a kivak dih ven. Palikte, immigration officer te in ah hong kimat limlim leh hong ci leh, tua vantung leitung tuipi ciktui a bawl, gam kumpi maimai hi lo, continent khat a hi lo, universe khempeuh a uk a bawl Topa in ah, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi. Tua hong ci. Ahi hang nang in bang ci? Eh, aman hong pai in ci. Kizo kei a, kizo lo. Ahi ve. Jesu zuihtak mai a, zuihtak lo. Ka an nek ka tui dawn ding pen hih ciang, hih tungsiah a ding ken ne ding maw dawn ding, na ci uh hia? Pawlkhatte hih ciang bek vaihawm e. Hih nuai a tuahsuk cianga a sep ding a bawl ding ngaihsun nawn lo in, hih cianga a duhna teng, hih a gawla teng tawh mi tampi takin si hun lo dingpi a si, thuak loh dingpi thuak e. Tuate tuni-in ah, hong zui in, ka kiangah hong pai in, tawldamna kong pia ding hi, hong cipa lungsim kizawh takin ah i zui nuam hiam ahi ve? 50, 50 bel bai ai mate. Jesu la zui, ei utdan la zui mate. Satan nangawnin zong zetta kong sa lo hi sese na hi ve. Mang lua. Hihte bel sese. Buai nuam vet keng, amau nasia lo khin ta cia. Satan bang lungmuang sak sese. I tua ci kha hi a guai i nuntakna sungah. Aw Topa, Satan nangawnin zong khem dinga, zet dinga zong tuat nawn lo. Satan nangawn lungmuang susen ta. Kei tho in cia ning, Jesu zuan ning i cih ding sim lo a dang om lo ahi ve. Na ci hia? Innkuan kikhen taktak leng a baih loh ding dan tuni, tu zinga Nu Cing in ah hong gen sai pen. Ei pen US a om dingin i zi ai kei le i pasal khat Kawlgam ai kong Malaysia khawng kinusia ding pen baih lo e, na ci uh hia? Vantungah kimu nawn lo dingin vanthak le leithakah hon khat pen khuapi siangtho sungah om dingin, a dangte pen khuapua om dingin kigalet giaugiau ding tua hun ciang. I tukhawm sia ei gel i cih mel kithei lo e. Aina, i lamet khat pen a sungah om lo dinga, i lamet loh khat pen a puan a om thei ding, a sungah na om thei ding. Tua hi teh tuni-in ah i zuih i theih kei leh mataw, lungsim kizawhna taktak i neih ciangin ah kisik ding hi mawk ei. Aw, hi zom ei. Jesu zui lo kha ka hih manin tu-in ah kisik ning ei ci-in ah Jesu zui a, ka mimal deihna sisak ning ei ci-in ah i sihsak ciangin ah eite na bang ci, sianthona kipanpan. Na ci hia? Na lungsim sungah mawhmaisak lohna, na lungsim sungah thangpaihna om pipi a, Halleluiah, Topa hoih hi na cih kei pongmawk hang, sianthona le lungsim tawldamna om ngei lo. Tua ahih manin ah Pasian na phat ma-in ah nang na lungsim sungah thangpaihna, nasakna na neih a om hiam? Tua pen Jesu kiangah tun ding, a mi kiangah zong tun ding, maingal lel ding. Aina, Topa kiangah i ap ciangin a tawpna ciang bang ci? Tua sianthona pen eite in cingtakna ngah thei. Tua i cingtak tawntung theih ni a, Pasian hong it hi, kei mawh nei ing, Jesu kisam ing, Jesu in kei hong sam hi, lungsim kizo takin ama kiang ka zuan ding a, ka mawhnate ka kisik ding a, ka mimal deihnate ka sisak ding a, tua hi leh Jesu kiangah kei a siangtho in ah nungta in ah amah tawh kalsuan ding hi ing ci-in ah eite in ah lampi thak, lamluite nusia in lampi thak Jesu nungzuihna, bangbang ahi zongin, suang lak ahi zongin ka zui ding hi. Malaysia leilam tawh pai ngei teng khut hong lam dih vo guai. Na agent te uh khuamial lakah zui kei nong leu cin bang na suak uh dia? Lungkham semsem, gina lo semsem, Jesu kisam semsem na ci uh hia? Khuavak semsem zong bang ci? I agent te kisam semsem e. Vak semsem ta i pai nading thei lo semsem. Khuamial semsem ngaihsut theih om vet lo. Aina, khua hong vak ta, mawtaw ging khawng kiza, koi lam pan hong kidawn tam, koi lam ahi tam, koi lam KL ahi tam, koi teng ahi tam. Aina, Hong makaih ding kisam semsem. Ei mihingte pen Pasian tungah i kingak ding kitangsam semsem hi. Kha Siangtho in eite sungah na hong sep ciangin koi bang hong hi ding hiam? Hih Nicodemus pen amah zong Jesu thu tel mahmah. Ahi hangah mi lakah va dot kei ding, Jesu kiang va pai ding pen lemsa sam lo. Ama i dot pen bang, Nicodemus pen John a lian 3na sungah Jesu kiangah va pai pen bang, nang pen vantung pan hong pai hi ngeingei ni teh, ci-a a dot e. Vantung pan hong pai hi kei lecin, a lamdang zek khat hi kei lecin, hih bang na lamdangte bawl thei kei ve ni tawh a cih teh, Topa Jesu in bang ci? Nuntakna tawntungna ngah na ngah nop leh kisuak kik in ci mawk e. Jesu in hotkhiat ding bekbek ngaihsun. Na ci uh hia? Judah siakai zoh nangawn amah le hek ding thei. A tawpna ciangah Topa Jesu in a zung kawk ahi ve. Hih hai sungah ka diah khoppih pen hi, kei hong lehhek ding. A siang lo pa cin. Tel sitset ah a lehhek ahi ve. Peter in, sorry, Judah siakai zo in. Pilat in zong tel sitset a, hih pa na ut bangin bawl un a ci hi zen ahi ve. Hih mawh nei lo hi, kei tawh bangmah kisai lo hi, hih pa in mawh nei lo hi cih nih vei a man gen. A zi mahmah in zong hih mi thuman pa tungah bangmah hih ken ci. Lungsim kizo sitset a Jesu pen singkhuam tungah kikhai nadingin ah thu pia hi. Tuni-in ah zong nang le kei in lungsim kizo sitset a mawhna bawl i hi maw? Na thukim uh hia guai? Thei sitset, hoih lo hi cih thei. A hiang bang ci, khangno khem ah i gen. Mawhna hi cih thei, a hiang bang ci? Nuamsa. Tua pen poi ahi. Mawhna cih thei, hoih lo cih thei. A hiang nuamsa, na si na sa in deih. Guai, ngaihsun kai ve, ka tangval lai ci pen pandep ni ni. Za khawng, khaini khawng, zu khawng a suai theite pen lamdang sa lua, i zahtaka lim lo bang hang a duh mawk uh hiam ci kai ve. Bang hang a duh, kisinsin uh. Duh lo pipi muam, lua zuzen, lutang na zuzen. Khaini muam teitei, zate, zu bang a tua dan mah, kisinsin, kisinsin in a hiang a tawpna ciang bang ci? Tua lo a om thei lo zah dong ding a si a sa in deih a om ahi ve. Tua pen bang hang? Poi kei cih lungsim sungah. Poi kei, phamawh kei. Tuni in ah, ko Kham Boi in ah gen in ah, phamawh kei cih khempeuh a phamawh man a phamawh kei a kici hi ci. Phamawh kei na cih khempeuh a phamawh hi ziau. Na ci uh hia? Phamawh kei cih khempeuh a phamawh. Hih tengah huih zong a utna peuhpeuh a nunga, a huih ging na zak hangin koi lam panin a nunga, koi lamah nung a hiam cih na mu thei kei hi. Kha tawh a suak mite zong tua bangmah ahi hi. Tu-in ah eite in ah phaksa a i ngawng hong heksak ding cih bang om lo hi ve. Bang ci hi, tuni-in ama aw bang ci hi, na zak leh na lungsim khauhsak ken. Tuni-in ah Jesu in zui nai lo hi cih na kitel leh, tuni-in ah ken Jesu ka zui ding hi. Bang zahzah man piak ahi zongin, Topa a dingin ah ka nungta ding hi. Jesu pen kei a ding hi ci-in ah i khensat kei leh bang ci ding? I nuntakna sungah Kha Siangtho in na hong sem thei lo ding a, Kha tawh suahna eite in ngah thei lo ding hi hang. Kha Siangtho tawh i suah ciangin ah, bang hun a Kha Siangtho ngah cih i tel kei kha mai ding a, ahi hangin ah, a gah pen kitel ding hi ve. Ka gah dan bel hih pen bel Jesu nungzui zia hi kei mawk hi. Na ci uh hia? Mi tat khawng hi dingin ah, meiphelh dia pai ding uniform silh kei vial leu cin, na director pan bang hong gen ding? Go home. Hi lel ahi ve maw? Terminate ding, hong fire ding ahi ve, uniform silh kei lecin. Tua pen koi a kitel? Mate 22na sungah bang ci? Mate 22na, a khohsate om ahi ve. Jews mite in lungdamna, leitung bup lungdamna thu tangko dingah Pasian in a sap mite ahi ve. A hiang a sap mite ut lo, buai ing, ken gam kat lei ing, ko mopi ding ing, a tuamtuam paulap a neih ciangah kumpipa hei in bang ci? Lamtan zau va pai unla mi khempeuh va sam un. A pilhai a zawng a ha a kuamah ci lo, sam un ci ahi ve. A sapna sam a hiang, a mite hong pai khit ciang bang ci hi? Kumpipa in lengnate en in ah, khat in bang ci ci hi? Mopi puan silh lo hi. Pasian in mopuan hong pia gige, en silh lo. Aina, Lai Siangtho sungah puan pen bang ci? Mangmuhna a lian 19 a neu 8na sungah, tua saiha dial puan, tua puan pak, puan hoih pen mi siangthote i zia le tong hi ci mawk ahi ve. Mi tampi takin ama zia le tong Jesu a uksak ding ut lo. Isaiah a lian 4 a neu 1na sungah nupi sagihte in bang ci? Papi khat kiangah, na zi dingin kote hong la inla, ka zumhuaina teng uh, ka gitnat lohna teng uh hong selsak inla, ahi zongin ko le ko in ko an ne in ah, ko maupuan ko ka silh ding uh hi ci. Prophecy ahi ve tua pen. Isaiah a lian 4na, Isaiah in a gen khol. Tu nong tangtung khin ta in, mi tampi takin bang ci? Topa, ka mawhna hong maisak, lungdam lua, nang kei tang dinga si Topa, lungdam lua, ka mawhna khempeuh nang singlamteh tungah la zo, lungdam lua, ken ka ut ne ding, ken ka ut silh ding, kei ka ut ni kikhawm ding, ka ut le kikhawm ding, ka ut kikhawm lo ding, ka utte huh ding, ka ut kei le huh lo ding. Na ut mah kei hong ci lo dia. Na ci hia? Tua mah kingah takin na ut mah kei na ci uh hia? Na inn vuang om dingin zong deih lo dih veu cin. Tua dan khat. Na ci uh hia? Hong giak ding maw, hong giak lo ding thei lo. Kong nak sung kalh ding kei a kalh lo ding. Hong ciah ding na hia, hong ciah lo ding. Nitak an hong ne ding na hia, hong ne lo ding. Na puan sawp ta ding na hia, sawp lo ding. Nam kei. A neiten la namsa nai lo. A inntekten la sawp ta le hoih dih ven ci pian. Bang tawh kibang hiam cih leh, leiba kisik in ah, na leiba hong pia nai lo ding maw ci. A bapan bang ci? Kei a hong bapa zong lung patau nai lo, lunghimawh nai lo, nang bang lunghimawh na hia ci lai. A silh dingte zong lunghimawh nai lo. Aina. Kha Siangtho i nasepna pen i nuntakna sungah hong om theih nadingin i zuih ding pa kua hiam? Ken kua zui ka hiam? Hih tengah simkhawm dih nei guai, Thuhilhna a lian 11 a neu 5, khat, nih, thum. Nupi gai khat sungah nuntakna thak bangci kipat hiam ci-in na theih zawh loh mah bangin na khempeuh a bawl Pasian nasepna na thei zo ngei kei ding hi. Kanse kenla Topa, ken bang hih thei ding ka hiam? Nang talent hong pia, pawlkhatte talent bangzah ci, talent nga, pawlkhatte talent nih, pawlkhatte talent khat. Kua hih sungate elder khawng, upa khawng ahi zong, deacon khawng ahi zong, media khawng, music tum khawng, ut le dawk zeuh, ut le dawk lo zeuh ci khawng na om uh hia? Ha? Theih loh maw, tuni tak i gingsa sum dingte hong pai tam maw ci. Na siate khawng dip kua mahmah. Ai kei la makai dingte dip kua. Bang hang? An pidik aia. Gen khol thei lo e. Zusa dan dawk kia tum zel. Zusa na mu ngei uh hia? Ken zusa mu ngei kai ve. A lu dawk. En ina tute tum zel ina den cia dawk zel e. Tua dana mi pawlkhat tua ci mawk ahi ve. A thangah a ciangah tung baih seisai in music bang tumtum in taihtaih zezen. Maw, a tua lo ciangah mang dildel, mang dildel. A kituak i om leh la, na kikhel pah lel un la. Mataw, a kituak i om leh ka cih ciangah a mi khempeuh hi e. Maw, hih teng pawlpi a ci tuan lo. Koikoi ah i nuntakna en leng. Sia i hih leh zong sia i hihna hoih taka i hih ding. Upa i hih leng upa i hihna. A deacon ahi zongin, a music tumte ahi zong, lasate ahi zonga, a veka Pasian a pen order and decency ngiat. Hih nepnup, hih nengnang cih bang om lo e. Tua pen bang hang? Pasian i zahtakna hang ahi ve. Mikang gam khawng, US khawng i tun ciangah mite na Sabbath ni-ah an huan peuhmah lo. Ei mite kitaklah lua kisa, Sabbath ni an huan kei, mata nak tam lua kisa. Mite kikhawm ziahziah, amau an huan kei. Min an pen maw, Thursday ni-ah, Sabbath ni-a ding a veka huan khol khin. Zihkhet ta sungah ei gam khangto khin a omte mah, zihkhet ta sungah koih zihziah ding. Mehte, mehgate khawng ahi zong, kauhsuaite khawng ahi zong, Sabbath ni ciangah bang ci, warm up ziau lel ding e. Tua pen a hang bang? A ni thupisak hi loin i kimuhpih ding pa thupisak hi ve. Na ci uh hia? Mi khat hong hawh ding ciang nang bang ci? Oh, i sanggampa hong hawh ding, tua pan hong ciah ding hi mawk ahih ciangin gan goh ding ci, khensat. Tua gan goh ding pan a tua a lenglapa a tun ciang goh pan ahi a, a tun ma goh. A tun ma a go, a gawh ding teng go, a baihsa go, a tua nu, a tua pa a tun cia bang ci. Lungdamna pawi kham e, a gan ding zonsa hak koi e, a vek khempeuh a ihkholsa e. Tua ciangah Pasian tawh kal khat a khatvei Pasian in hun ciam hong piak pen en thupisak loin koih nilnel e. Pasian hong koih nilnel taktak le maw, bangmah suak vet lo ding hi. Thu i ngenngen zongin ah i koih nilnel vial le aman zong koih nilnel leh i lungkham hun, i khitui luan hun, i lamet bei hun tampi tak om ding. Tua hi ciangah Topa tawh i kizopna ah tua sang a hoihzaw i hih theih ding om hiam? Question pen. Na Sabbath tan dante hi zongin, mi na i vei dante hi zongin, na nu na pate a ding thu na ngetsak dante hi zongin, na tate a ding thu na ngetsak dante hi zongin, na biakinn pai dante hi zongin, na music tum dante hi zongin, na la makaih dante hi zongin, na thugen dante hi zongin, tua sang a hoihzaw ding a om ding hiam? Om inteh ci teng hehpihna tawh khut hong lam dih ve ua. Tua sangin ah na hih dan, na puansilh nikte na kipan, na lawmte na hopih dan a hoihzaw. Tua leh om ding cici ua. Tua a hoihzaw na hih nuam tak ia la guai. Kikhel nuam ing. Dong, dong ding kai maw, na siate dong ding kai ua. Ia, Sia Bawbawi zong dong ding, Sia Daniel-te zong dong ding, Sia Tui Mungte. Pawlpi mite kilamdang ua ia, kilamdang lo ua ia. Aina. A hoihzaw hih thei ding a ci vive na hi ve ua. A hoihzaw hong hih uh hiam, hong hih kei uh hiam maw taw. Tua pen bang, Pasian i itna tawh hih ding. I it khat pen a hoih pen kipia nuam ahi. Ko bang ka sang kah lai ua lawm kingaite bangin bang ci hiam cih leh lai zaw lai at. Ballpen mawkmawk zang nuam lo. Bang ballpen zang in um? Ballpen namtui. Namtui kheukhak a lai dala nam kei zen ahi ve. Tua hi lai ven. A Pasian ciangah bang hang en a hoih pen a hih lo ding na ci uh hia? A tua nangawn pen bang ci? Gelh, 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 gelh e, man ta e a cih ciangah nuai zan mawk, palkhekin a thak at kik zen ahi ve. A hoih deih lua e. Tua hi teh, Pasian pen i it takpi hia? Ama nung a zui takpi hia? Tua pen a gen phapha nuam hi ve. Jesu Pasian zui nuam takpi hiam? Pasian zia en tel lo. Ahi hang, aman na hong sep ciangin ah mite in, aw, hih nu hih pa sungah Pasian in na sem ei cih pen hong kimusak ding hi. Sim leuleu ni. Korintu nihna lian 5 neu 17. Lot ngah phial hang maw taw. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mithak suak a, a lui ngeina bei-in mithak ngeina a nei ta hi. Nuntakna lui a nei ngei teng khut lam vo. La thak ngei lo, la lui ngei lo. Am bekbek. Kibangbang. Kei pen kibangbang. Bawlkhatte angtang nuam lai. Kei bel kibangbang. Khristian hihna kibangbang ding hi lo, bang ci, a lui pen nusia ding, a thak. A hiang pawlkhatte leuleu pen bang ci, a thak nusia ding, a lui delh kik ding na hi lai ve. Na ci uh hia? Kha ka Khristian suah cil lai. Biakinn khawng ka pai lawp mah hi ven. Tua ci mah hi ven. Aina. Hih tengah pawlkhatte a dinga nong itna masa tawh hong it kik in a cih pawlkhat om ding hiam? Pawlkhatte a dingin ah, aw, Jesu it nai kei mawk ing ei. Ka nuntakna Jesu it nai kei ing ei. Ka zingthawh nangawnin Jesu phin in ci a ci na om hia guai? Ka zak ciangciang pen Delhi a te mah thuak pen ci. Delhi mah zingsang kithuak pen ci za kai ve. Malia guai no ai leh zingsang na tho bai uh hia? Tho baih. Tho baih pen kamsang nu in ah bang hun a tho ding ci hiam cih leh, vasate a ham ci, vasate tawh tho khawm ding ci. Maw, khangnote a diakin naupangte khangnote na khuak uh a kilam laitak, maw, na brain te uh a kilam ziahziah laitak a, 12 ma peuhmah, nai 10 ma peuhmah a lum ding hi ziau. Kei ka lawmten, nang na ihmut cim mah lo dia, nang nai 5 na tho hang na ihmut cim mah lo dia hong ci uh. Bang hang, kei ka lup le ihmu pah ka hih cianga. Maw, ihmu pah ding. Tho baih ding, mate, tho baih ding. Na tampi kisem zo zaw hi ziau. Na pil nop le tho baih ding. Na khanto nop le tho baih ding. A lem dandan na cih le, a lem dandan na phut ngap taktak le baih lo ei maw. A lem dandan phut ding pen. Maw, na ut hun a tho ding. Tua pen nang deihte. Jesu nungzui zaw ding maw, Pasian a nungzui zaw ding. Nuntakna lui nei ding, nuntakna thak tawh kalsuan ding. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. I Pa vangliatna tawh sihna panin Khazih a kithosak kik mah bangin eite zong bangci nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin amah tawh a sikhawm i hi hi. Topa Jesu tawh kiphum khawm, Topa Jesu tawh sikhawm i cih bang ahi hiam? Topa Jesu in Gethsemane guan ah bang ci hi? Pa aw, hih hai tawh hong kipelhsak in. Ut dek lo sa mai maw amah zong. Baih lo e. Mihing hihna tawh baih het lo. Hih hai tawh hong kipelhsak in. A hiang bang ci hi, aman bang sisak ahi? Kei deihna hi ken la, Pa aw, nangmah deihna hi hen. Jesu in ama deihna sisak in ah, Pa deihna sih dongin thu mang ta zen hi ci-in ah Paul in Philippi a lian 2na sungah gen ahi. Tuate Jesu tawh i sikhawm hiam? I mimal deihna i sisak hiam tuni-in ah? Kei duh, kei deih, kei nopsak, kei ut, kei pen tua lamsang hi lo cih bang hi lo, Pasian a pen. Na sin vo guai, khat veivei en i hih ngei teng bek hi hi-in ah, i hih ngei loh khat i hih ciangah bangci nuam lo pian a, ahih kei leh a sin nuam lo nangawn om ahi ve. Sin taktak leng, i hih ngei loh khat sin leng, ka ummawh bang lo, na lim mawkmawk ve, na nuam mawkmawk ve i cih om tham ahi ve. Maw, tua hi ciangin ah eite in ah i nuntakna sungah Jesu tawh sihkhop zia kisin ding, kei deih, kei nopsak, kei ut ci dan hi den kei lo ding. Topa, tuni ni thak. Halleluiah. Aina, Topa, ka pau ngei loh khat Topa, ka lungsim sungah hong suaksak inla, ka gen ding khat hong hilh ve Topa. Ki-ap ding e. Ka zi tawh kimu den, ka pasal tawh kimu den, gen ding om lo, ki-en ngeinga. Aina, a nisima kimu, kicimtak sesen. Gen ding om lo. Tua pen thu i nget ding hi mawk ahi ve. Na ci uh hiah, i tate kiangah i gen ding, thu i nget ding. Jesu tawh i sikhawm cih pen na zi, na tate, na pasalte in hong thei ding ahi ve. Ka lawmpa pen, ka lawmnu pen nidang bang ke. A thawh ciang pusuak het kin thu ngen ngen khuk dindin ve aw. Hong ci leh a poi dia guai. Poi lo ding e. Aina, zingsang in na lupna gei panin ah minit 10 a tawm pen thu na nget sawm lecin, lungdam ko in ah Topa tawh na kiho lecin, kuaman bangmah hong cih lo a, nang le nang na lungsim sungah pusuak hiauhiau in, muk thum in la sa hiauhiau ve. Bang hang? Ei Adventist khangnote pen bangci, ka lungsim sungah la sa den ning cin. La sa ding ci. Bang sa leng hoih ding a le, i kei mawk e. Bang hang? Lungsim ah la sa den ding ci om lo. La hoih om lo, TikTok maw bang maw, tua teng tawh kidim ta, hi zuaizuai. La khat sa, a sak kik bek thei hi lai. Mister Bean dan a nak sak zuzen, a sak kik sa, sa au au zuzen. A tang ciang a. La i thu in la in a, la in thu hi ci e. Na ci uh hiam? Lai Siangthote khawng nang i lot ngah theih dan a la bang a phuak ding e. Tua pen zingsang i khanlawh ciangah en, Jesu tawh sikhawm ta hi cia bangci, Topa tuni bang deih na hiam, bang hih ding na hiam, hi den kei ve a pen Topa dong ding e. Na ci uh hiam? Kihai zaw lo ding hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. A zomah, bang hang hiam cih leh ama sihna ah sikhawmin pawlkhat i suah leh amah tawh bangci, thawhkikna ah zong pawlkhat suakin i thokhawm hi. Jesu tawh thokhawm in ah, amah tawh vanglian khawm in ah, Jesu in ah bangci, kei deihna bang hi ken la, nangma deihna bang hi hen. Aman bangci hi, John a lian 6 a neu 38na Topa Jesu in ah, kei ut thu sem ding a hong pai hi lo in ah, kei hong sawlpa bangci hi, kei hong sawlpa deih bang in ah bang hi ding. Hih a naipak tawh kigelh pen, keima ut bang a sem ding a hong pai hi loin, kei hong sawlpa deihna bang a sem dingin vantung panin hong pai ka hi hi. Tuni-in ah eite in zong bangci, kei ut bangin ah a nungta gamta kampau ding, a ne a dawn ding hi nawn loin, Topa deihna banga kampau ding, Topa deihna banga sem ding, Topa deihna banga a hih ding nu, a hih ding pa hi ta ngei. Kei tun Jesu tawh kimu hi ngei. Nidangin a Topa kammal ken thupi sak kei ngei. Nidangin a khamangthang vat ding ken kei a ding sa lo, siate a ding khawng sak kha kei ve. Khamangthang vei cih limlim lungsim sungah om lo in, gospel pai cih khawng, effort bawl cih khawng, khamangthang veina dan a tuat. Tua hi lo. Mi lungkham, mi genthei, sihna, natna a thuak, thongkia a thuakte ahi zongin, lungkham taivai in ah, nekna dawnna hang a tukte ahi zongin, a phong dinga eite Jesu in hong sam ahi ve. Thongkia in ka om laitakin, Puan nei loin ka om laitakin, gilkialin ka om laitakin, giahna ding nei loin ka om laitakin, note koi a om nei uh hiam hong cih ding pen kingaihsut huai hi maw? Topa in ama khut dingin eite hong zang nuam hi. Kizang semsem bangci, talent behlap semsem, hong pungsak semsem ding, pia semsem, Topa in hong pungsak semsem ding ahi hi. Roma lian 6 a neu 6na sungah mawhna khut nuai-ah eite i om nawn loh nadingin bangci, hong ngaihsak dih vo, koi a naipak pen. Mawhnopna lungsim i neihna teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak i ngeina lui teng i sisak khawm i hihna thu i thei hi. A haksa penpen hih mawhnopna lungsim ahi ve. Tua pen James in bangci, i lungsim sungah tua mawhnopna lungsim hong omin tua hong gai-in, hong gai a sawt ciangin a tawpna bangci, hong suakin ah mawhna hong in sihna hong piangsak hi ci ahi ve. Tua ciangah khangnote i camp pai lai gen pen, i lungsim hi ziau, na mitsuan penpen nang a zui hi ziau, na mitsuan penpen nang a zui hi ziau. Tua lamah kipai ahi ve, aisa dan mi lo maw? Aina, aisa ina bangci, mai a pai ding cin, a ta teng tawh khat nih thum, i a teng a pai ding maw ci, khat nih thum cin. Pai e. Amau a mit uh ia lam om e, a hiang amau ia lam a pai e ve. Aina, ei zong i theih pen a tuam, i nuntak a tuam i sak lo ding. I theih dan a nungta ding. Tua pen ei hang hi lo e. I sunga om Jesu hang e. Aina, Topa na masak nak le ama gam le ama dikna, Topa kei deihna hi kei na, nangma deihna hi hen i cih nak le eite pen i nuntakna kikhel ding. Aisa bang lo a, Pasian deihna zui a, singlamteh phung dongah haksa ta mah le, nuam ta mah le, nuam ta kei mah le Jesu kiangah zui dinga, a gah i lawh hun ciangin bangci ding? Ki-en theih om lo. Hia nu hia pa a bangci ahi hong kici leh, aw, Jesu tawh lamton khawm hi. Dena bangci hi, hihte sang kah lai lo, a bang dia vangliatna nei, a bang dia thu hilh kei in, mite in um kei in, mite in amau nungzui kei mawk a le, hihte a bangci mawk a le cin, Jesu tawh hihte kithuah khawm ngei hi. Tuni-in ah na nuntakna kilamdan nadingin Lai Siangtho nang a dingin ah a lianpen na nuntakna hong makaih dingin ah na neih nak leh Jesu in a thakin ah hong lamthak ding hi. Ahi hangin note sungah bangci, Khrist a om leh mawhna hangin note pumpi si ta leh thumanna hangin na kha uh a nungta ding hi. Ei lai-ah na kha uh ci zel, na lungsim uh ci zel. Hih tengah sim leng Korintu nihna a lian 7 a neu 1na sungah spirit a nih a spirit a zang tuak ahi ve. Dena pen ah na kha uh nungta ding hi ci. Kha khat i sung kha khat om tawh kibang. Ahi hang hih tengah i sim leuleu ciang bangci, tua ahih manin ka hong it lawmte aw, pumpi le kha ci hi a bangci, lungsim ci, kei behlap kha ahi ve. Bang hiam cih leh dena ciangah kha cin, hih ciangah lungsim hong cih ciang haksa pian e. Aina, in hih tengah pumpi le kha, simkhawm ni, khat, nih, thum, pumpi le kha sak theite khempeuh panin kisiansuah in, Pasian kihtakna tawh nungta in, siangtho sinsen in om in. Option ahi a hih, teel theih ahi a, teel theih loh. Teel dingah multiple choice a hong piak hi lo ahi ve. Matching khawng a hong kipia hi lo. Sangkahte a dia i gen cin in. Hih tengah Pasian kihtakna tawh, a version dangte ah Pasian zahtakna tawh cin. Pasian zahtakna le kihtakna kibang lo. Kihta i cih pen bang hiam cih leh, Pasian kihta i cih pen bang tawh kibang hiam cih leh, na it mahmah khat in, gentehna nang Maidin ah pai ding, na lawmte na it mahmah khat in, lawm nang koi ah om ci, kei Maidin ah om. Aw, Maidin ah om na hih leh ka cibung khat lei mangngilh ing in ah ci hong puak in maw hong ci e. Tua ciangah bang ci nang? Aw, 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 hong puak ning ei ci. Tua ciang nang Maidin pana na van lei nop teng lei ciahkhia, pai meileng tung tuang. Tuang khinta, na tuah ding ciang a bang ci, nui, ka ci lei ding ci lian. Phawk ta. A hia tengah hong puak ning ei tua zuzen ci, puak lo ding i theihsa lo nei cia bang ci. A kihta nei a, a lau nei a, a zahtak, a it nei ve maw? Kileh kik velval in a tuang kik in, a Maidin a pai kik in ci, bung khat lei in tuate kileh kik. Tua kihtakna mai ve. Kihta, Pasian kihta in cih cianga amah in lungsim dang khat hong neih loh nading a e. Bangci zuzen ah hong puak ning ci, a ci ciang lawmlawm hong puak lo nak cil sam hi. A sum kengsak kha leng hoih di ven ci len nuam het lo de na ci uh hia? A hiang la nang tua la hi peuhmah lo maw? a mangngilh cih tak a mangngilh hi thei e. Tua ciangah i lungsim sungah amah i dahsak khak ding pen lau e, patau lua e, na a sak khak ding, aina hong telkhialh ding launa, patauhna, tua pen Pasian kihtakna hi ve. Pasian kihta in nungta inla siangtho sinsen in. Tun mi tampi takin a kisiangtho thei ding hi kei ci hi ve. Peter masa lian 1 neu 15 sungah hong sampa siangtho ahih man note siangtho un. Topa Jesu in mualtung thuhilhna sungah zong Mate lian 5 neu 48na sungah bang ci, vantung a om na Pa uh cingtak ahih man no zong cingtak un ci. Ahi thei lo ding a gen hia? Gen lo. Topa in a gente a bang ci, ahi thei. Jesu om le dena i lasakna bang ci, baih, baih, baih. Jesu om kei le bang ci, haksa, haksa, haksa. Aina, tua hi ciah tuni inah na lungsim sungah Jesu koih zaw ding na hia, nang deihna koih zaw ding? Eva inah ama i theihna pen Pasian i theihna tungah hong koih cianga mawhna hong om ahi ve. Tuni inah zong mawhna i cih pen tua hi ziau. Pasian in ne kei in ci. Eva in bang ci? Piancil lian 3 a neu 1 pan 6 ah, hong en in, a singgah en in, kipil tuaksa in, lim kipil takpi le kilawm sa in, tua khit ciang lo in a ne hi ci. Tua sia le pha theihna singkung pen hut pian suah henla, om phiaiphuai pian le a ne lo ding ahi ve Eva in. Na ci uh hia? En zong pen mawhna i cih pen nuam khol lo pah ding, ngi phengphang den kei ding. Hi leh a kihih lo kha thei ding pawlkhat om ahi ve. Aina, tua bang hi lo. Nang i theihna pen Pasian theihna tungah na koih nak le tua pen mawhna hi ta. Tua ciangah Topa nang cih pen mah hoih pen hi. Nang a mah man zaw hi. Nang nung kong zui kheukheu ding hi lel hi. Hia lam ka pai ciang baih kei hi. Mate, Topa, keimah in nangma nung zui ning hi. A siangtho sinsen a ka nuntak theih nadin Topa, kei nangmah belsekpa, kei tung man hi ngei Topa. Hong sek o. Ka lungsim hong puah o. Ka sammet dan ding hong hilh o. Ka ha zong nawt zelsak o. Hi lo hia? A kisil zel lo na om uh hia guai? Pawlkhatte bang thu ngen khawm in, a khat in gamla nehneh, a kam khauh pian lo, khat in a neh semsem, a khat in neh semsem, a khat in i ci, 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 ci khawng om thei e. Na ci uh hia? A khat la nak pau kei, a khat in la i ci, ci, va kam hum ding la i sam lo. Mate, tua dan a om lo ding, om sinsen ding hi mawk hi ve, siang ding. Na ci uh hia? Puan khawng zong khel zel ding. I lungsimte zong thak suaksak ding. Roma lian 11 a neu 20, sim ni guai pen. 20, 21te ah maw, khat, nih, thum. Tua pen thuman ahi hi. Amaute in a up lohna hangun a kisatkhia hi a, note in na upna hangun amaute munah a om na hi uh hi. Tua ahih manin kiphatsakna lungsim nei kei unla, lamdangsakna tawh om khikhe zaw un. Pasian in olive hiang ngeite dawm lo ahih leh note hong dawm tuan lo ding hi. 22. Hih Pasian a migit mahmahna le a khauh mahmahna i mu hi. A khial mite tungah khauh mahmah a, a migitna a zom paisuak theih nadingin na up paisuak nak uh leh no tungah hong migi mahmah hi. Ahi zongin na zop paisuak kei uh leh note zong hong satkhia ding hi. Paul in hih tengah Roma lian 11na a gelh pen Jews mite le Gentile-te tawh kisai gen hi. Jews mite tungah Pasian thu gen in ah, lungdamna thu tangko in ah, Gentile mite kikhel ziahziah a theih ciang uh a, Jews-te va pai in ah Paul va gensia in ah suangtum tawh deng in ah a sisa a nusiat uh hi ve. Maw, tua ciangah Antioch pana Paul paikhia in ah Iconium a paisan ziau hi ve. Nusia hi ve. A tawpna ciangah aman hia bang ci? No Jews mite aw, Pasian in hong sat ta ni, olive kung tawh gente. Inn olive kung le gamlak olive kung tawh gente. Inn olive kung pen Jews mite a genna hi a, gamlak olive kung a ci pen Gentile-te a genna hi. Inn olive kung pen kisat tanin gam olive kung tawh kipeh hi. Pasian in tua inn olive kung sat tanin gam olive kung tawh kipeh ahih leh, no gam olive kungte aw, na kisak theih nading om lo hi. No zong na up paisuak kei uh leh bang ci, hong kisat tan mawh lo ding hi, a ci ahi ve. Hih zahtaka Pasian in hong it in a tapa hong pia, a nuntakna hong pia in, Kha Siangtho ahi zong vantungmi a tuamtuam thupha namkim nek ding dawn ding om nading mun nuamte ahi zongin, Lai Siangtho ahi zong tampi tak hong pia in, na koih nilnel vial leh Pasian in hong sattan lo ding hi. Eden huan panin itna kip a nei Pasian in Adam le Eva hawlkhia lel hi. Itna le hehpihna kip tawh a kidim Pasian in tuicin tungsak lel hi. Bang hang? Leitung bup a siat sangin a bangci, siatna kizop nawn loh nadingin. Itna kip a nei Pasian in Sodom le Gomorrah meikuang tawh hal hi. Itna kip a nei Pasian in hun nunung ciangin ah kat ah a khul ding mi om hi. Hong it loh man hi lo a, i utna a kipai ding hi zen ahi ve. Bang tawh kibang hiam cih leh, nau a tawi ngei teng kua teng khut la hong lam vua guai, nau ngek a tawi ngei teng. Nang bang it mahmah in a bangci no no zuzen. Hong pai o, hong pai o bawi ci kei in a, a hiang bangci, a nau ngek ut mahmah lo kah cih taka kap in a, a tawpna ciang bangci, a nute pia mai e. Tua ciang Pasian sungah nuamsa thei mahmah lo a na om ciang a tawpna ciang Pasian bangci, Satan, la mai o. La mai o hite. La mai o. Hong ap ding hi. Tua hell na tunnate ahi zongin, tua haksatna na tuahte Pasian hang hi lo, Pasian hong it lohna hang hi lo, Pasian hehpihna a kiam hi peuhmah lo. Tua naungek a kapkap pen na it lo tuam un a, it lo tuam tuan lo e maw? It lua kisa i hih mana a nu kiangah ki-ap ahi ve. Ahi na, it kei leng tawi teitei dingin ah, a pang beng ding bang hang kapkap, a tawh sat ding bang hang kapkap, ken hong it mahmah bang hang kapkap, ci bang om thei dia? Tua bang om thei lo. Ahi na, it mahmah i cia tawpna ciang bang ci, tawi ning, sok lek hong leisak ning, pai uh va vak ni ci ut lo. Mawtaw na deih hia? Nau milim na deih hia? Deih, a lungsim sungah om vet lo hi mawk ahi ve. Pasian in tua hi zen ahi ve. Biakinn ah la na sa nuam hia? Biakinn lap ding na ut hia? Na sum na kizangsap leh a zong om hi. Pasian in a tuamtuam hong tah, hong tah, nang lehtai, lehtai, hong tah, hong tah, lehtai, a tawpna ciang bang ci, na utna kiangah ki-ap inla, cia hong khah khong ding e. Hong it mahmahna, hih tangah bang ci, a migit mahmahna le a bang ci hi guai, a khauh mahmahna ngaihsun in. Tua a khauh mahmah i cih pen bang, tua pen nangawn hong it mana Satan khut sungah ap ding hi zen ahi ve. Zuzen ah nang deihtelna a pai ding hi zen ahi. Pasian hi lo, nang deihtelna a pai ding. Tua hi teh tuni-in ah eite in Topa mah nungzui ngaungau ni. Mite in bangbang gen zong Topa ken nang nungzui ning ei. Thu mah ngen tangtang zaw ning ei. Lai Siangtho mah sim tangtang zaw ning ei. Ka pumpi ken kem ning ei. Ka mit kem ning ei. Ka khut kem ning ei. Ka khete kem ning ei. Ka pumpi a siangtho in ah Topa kiang ki-ap ning ei. A beisa in bangbang i kha mah inteh. Ahi na, tu-in ah a thak Mary bangzah ci ei, dawi sagih lut Mary, Jesu in sang hi. Bangzah taka nin paktat lua kisa a om pen Jesu kiangah tun ciangah Jesu tungah lungdam lua, bangci ama i neih khempeuh tua paknamtui pen bangzah man ci ei, 300 man ci ven. Judah siakal zong 30 pen tamsa mahmah Jesu zuak ven. Tua pan 300 Pasian sathau a nilh dia? Nilh lo ding. Tua numeinu a pen tawm mal lo dia, tam man mahmah ding. Pasian tungah aman a neih lian pen pia ngeu e. Tuni-in ah Topa in bang ci, na neih loh hong ngen hi lo, na hih theih loh hong ngen hi lo, na bat loh hong ngen hi lo, na hih theihna ciangciang Topa in a siam pen a, a hoih pen a, a hi sinsen a Topa kiangah i ki-ap ding hong deih hi. Sawma khat vai zong a genna bang ci hi, Malakhi a lian 3 a neu 8na sungah bang ci hi. Sawma khat le ei lai-a biakbiakna ci hi, offering, tithe and offering pen biakbiakna ci. A hiang kei khiat dan a bang ci, sawma khat le sumpi bang ci, a kimin hong paipih un ci. Pasian in na kizawh zang paipih un ci lo. A haksa pen tua hi ve, Pasian in, na tate aw, na nu na pa thu mang un ci ngeu in ah, pawlkhat ten pen bang, tua sa, tate aw, na nu na paten hong gen siam leh a thu mang un. Hong lungdamsak leh mang un ci hi leh zak nop pian mate a naupangte a dinga. Tua hi lo. A kimin. Sawma khatte nangawn a kimin ci. Na talente nangawn na hih theih tawp suahin na lungtang khempeuh hong pia in. Na hatna, na hih theihna, na lungtang khempeuh ci hi Topa in. A lang a hi thei ciangciang phamawh kei. A tam a tawm phamawh kei. Na kizawh zahzah cih bang maimah hi lo Pasian pen. Kei pen bangci a am Pasian hi. Tua am Pasian in bangci nang pen a sangna lamah hong lamto nuam hi mawk ahi ve. Aman a mawk am hi lo. A balance taka aman a pe nuam ahi ve. Hia tangah om niang nuang khat le hia tangah a sem. Aina Pasian in lamto nuam e. Hong lamto nuam ahih cianga Pasian in eite hong kal hi inah. I hun hong cingto zatzat in. Hiah khat en lai ni inah. I Topa nang le kei adin bangzah takin ah hoih ahi hiam mate. I Topa in ah bangzah takin hong it hiam. Efet a lian 4 a neu 23 le 24na, khat, nih, thum. Na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuak. Thu ngenngen pongmawk din a hoih lo ngaihsun den kei pen tua nuntakna kikhel ngei lo ei. Bangzah taka thu ngena antanga siate aw thu ngetsak un, nu aw pa aw thu ngetsak un cin nang hi tengah mawhnopna lungsim bekbek. Guih theih kham theih zat nopna hi zong, nu le pa zong sat nopna hi zongin, huatna, hazatna, kiphatsakna hi zong, mi gensiatna, hih sungah koihte koih venvan lecin tua pen a tawpna cianga gahkhia ding hi mawk ahi ve. Tua ciang Philippi a lian 4 a neu 8na sungah bangci a hoih a deihhuai a lungdamhuai tua thute na lungsim sungah kholin tuate dimsak in a ci ahi ve. Tua pen i kipat ciauciau kul. Pawlkhatte tan lang tawh kipan ding. Hoih lel. Tan khat, tan nih, tan thum, tan li, tan nga. I tan a level kibang lo dei ve. Jesu sungah a sang naupang vive i cia maw. Tua bangin a eite a khangto dingte hi hang. A tawp nadingin ah a lian 24, a neu 24, khat, nih, thum. A thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh kibangin a kibawl na ngeina thak uh bangin na nungta un. Piang thei dia guai? Piang thei dia? Sem thei hi. Topa, bang e? Topan sem thei hi. I ut teng maw? Nuam i sak teng maw? La banga sa khitui luang kei. Topan sem thei hi, hih thei hi, ei hong hih thei hi ci kei. Ahi hanga bang ci? Kei mahmah. Kei mahmah hi den kei. Hite Topa in ah sem thei takpi hi. Tua man tuni in ah bang ci? Kei hi lo in ah ka sunga om Pasian Tapa upna tawh tuni in ah ka nungta hi. Ka nuntakna zia pen kei hang hi nawn lo in ah ka sunga om Khrist hang ahi hi. Tua hi ziau. Kei zan ni a ka pau kilamdang, ka gen kilamdang, ka thawh kilamdang, ka laisim kilamdang, ka nunzia kilamdang, nidanga singgah ne ngei lo tun singgah ne, nidanga tui tampi dawn lo tun tui tampi tak dawn, nidanga Lai Siangtho sim ngei lo tun Lai Siangtho sim, ka phone ka zat cianga zong bang ci, ni khat a nai khat nai nih val zang nawn lo. Aina. Mi a tamzaw a sia pen tu hun cianga phone hi ziau. Phone. Na phone uh screen time na en leu cin Pasian tawh i kiho hun ding teng hong sut mang ta hi. Keimah hong it in, keimah adingin a nuntakna hong pia Pasian Tapa upna tawh ka nungta hi. Paul in tua hi vaw, kei hong it in, keimah adingin a nuntakna hong piakhia, tua tawh kei ka nungta hi. Hih zahtaka hong itpa bang hang ken khasiasak ding ka hiam? Hih zahtaka kei adingin a nuntakna hong piapa bang hangin a ken lungdamsak lo ding ka hiam? Topa kong lungdamsak theih nading om kei, bang hih dingin hong deih na hiam? Paul khuavak in a kap ciangin aman bang ci? Aw Topa, a cih cianga bang ci? Jesu in, Saul, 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 bang dingin kei hong bawlsia na hiam? A cih ciang, aw Topa, aina, bang hih dinga hong deih na hiam? Tuni-in ah Topa bang hih dinga hong deih na hiam? Philippi a lian 1 neu 6na sungah, note sungah, khat, nih, thum, note sungah hih nasep hoih a hong pankhia Pasian in Jesu Khrist hong pai hun ciang dong micingtak na hih nadingun hong huh ding hi, ci-in. Mi bang ci ahi? Micingtak na hih theih nading bang ci ding ci? Hong huh ding. Tua hanga huhpa Kha Siangtho ci. A sempa Kha Siangtho hi lo. Tun pawlkhatte in Kha Siangtho in hong lamsak, hong diangsak cin. Kha Siangtho in ah ama i power of choice kantana nasem bang ahi ve. Ei Adventist-te tua hi lo, Lai Siangtho hong hilh tua hi lo. Kha Siangtho in ah nang hong gen, hong theisak, hong phawksak, Kha Siangtho in hong samsam, hong kaikai. Ahi hangin ah bang ci, nang phalna lo tawh Kha Siangtho in hih lo. A hiang pawl dangte a pen bang ci, Kha Siangtho in ama ut ut lo hi nawn lo. Kha Siangtho in gensak, Kha Siangtho in lamsak, Kha Siangtho in kapsak. Tua pen Lai Siangtho tawh kituak lo. Tet i nial hi ziau, kha nih ni ziau. Kha Siangtho in ah nang utna om lopi, nang phalna om lopi a, aman mawk hi ci bang om lo. Tua hanga Topa Jesu in bang ci, Mangmuhna lian 3 a neu 20na, kongka ka ging a, kong ka kiu hi, ka aw a zate in bang ci, hong hon dinga amau tawh ka khawl khawng an ka ne ding hi. Pasian in hong kiu ahi maw, tuni in ah nong lutsak ding hiam? Ka nung nong zui nuam hia? Maw, nuam zaw ding hi. Na tawldam zaw ding hi. Na ihmut cim zaw ding hi. Na an nekte cidam huai zaw ding hi. Na tuidawnte nang a dingin a dam huai zaw ding hi. Na nuntak ziate, mi tawh na kiho ziate, mawhna maisakna maw nuam zaw thamtham hi. A sin ngei teng khut lam ding maw guai. Maisak vet lo a omte ta le maisak ngeu pen koi tawldam zaw? A haksa mahmah ding a bat hang baih zaw ei maw, maisak lo sang. Maisak pen baih zaw thamtham. Jesu zia zong ahi hi. Ei tha tawh i thei lo, ahi hang huhpa tawh mate kong huh ding, a cingtak i theih ni kong huh ding i tawpna in ah, bang hang hiam cih leh note in utna lungsim na neih nading uh le ama deihna na zuih zawh nadingun note sungah Pasian in a, bangzah vei ci hi? A tawntungin. Bang dingin ci? Ama deihna zuih zawh nading le na ut nading, zuih nop nading, utna lungsim na neih nading le hihzawhna na neih nadingin hong pan ding kua? Pasian i Topa in ah phatna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni in ah, aw Topa, ken nang kop nung hong zui ding hi. Sihna in ah ka mai-ah hong nawk le zong, limguam, sihna limguam ka nawk hangin siatna ka kihta kei ding hi. Topa, kei kammal hong hisak in, kei a ding hong hisak in. Kei a nungta hi loin Jesu nungta hi ci Paul i kammal pen kei kammal Topa hong hisak in. Tuni in ah Topa aw, ken nang nung zui ning ci in ah khensatna nei teng hehpihna tawh hong dingto un la, thungetna tawh i hunte a mansak hi ni maw.